Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takuk tay bukuk song. Tini tekesa elambak ni kokno ang norokno share khanani muchungo. Tai norok na ang koinai norok puilan isimi paithak jora nai tongno ni bagai. Tani bagai norok puilan sim paithak jora nai khangase a kaito ni kokno norok bujui ne manai. Borok tabuthar di ni kaitor saka. Borok tabuthar di nei. So sung saimano borok buthar nai rok kaitor bai tong thai jaga rajak lak nai. Borok buthar nai rok ni bagi chuk na hawa jaga krei ni singamo jotono kaham ke semana joto Kristen dok. So tabuk ni o present o bortomano borok buthar nai rok sabo. O bortomano borok buthar nai rok sabo obono sing kisa kaham ke bujina nanengo. So ang asag lere oi ang point to point rok no sawi thangnai ang o video na asag log runani neya dati na parenani bagi. Praise the Lord. Hallelujah. Act number besaki binai. Abortion omo bahino o borok butharmani no je borok bohogo charaing pro abusano kibinani bagi bitipon chaka eba injection pon jaka eba bonaji pon chaka so obusano nini bohogo tongnai bini bo langma tongo nung bono butharmani klayo obo kaisa sumso kotor tai a butharma jagao je subachu khainai doctor nurse busai bihi bakrajek takuk bukuk je chubachu khainai eba asa je chubachu khainai besa rohorma jagao borok bahaino osumsok ni majra berjaknai so osumsok ni majra thimani butharmani majra berjaknai. Second, drug samani drug sawi sakno butharmani chuak nangmani flek nangmani khoni chamani tablet chamani kwai chamani omoke sungsini sakno butharai tongmani klayo sungsaimano 1 Corinthians chapter 3 verse 16 sini obusak kha kaitoni nokothar so tawon sori obua ni malik nang picnic ni malik nang bekha ni malik nang obusak ni malik nang nei kaitor se oboni malik oboni bagai nang obusak no hamia ব্যবহার khaikya omo bahaino nangni sakno butharmani klayo omo bo dagi ma kachini borok ta buthar di mabai nang nini sakno butharai tong omo bahaino sumso kotor. T number engaging 1 John chapter 3 verse 15 or porikenugo hai ni sijak tong belai naithok takuk rokno naislenai borok bo engkha borok butharnai takuk rokno naislenai engkha borok butharnai omo bible ni kok sao so tabu nung wansogui nadi nung koijona borok na naislerai tongkhana so on naisler ma bahaino borok buthar ma bai kuno phelai mong krei ni sao bible sao ba ani kogya oroni kokse ani kogya so chung naslere tongkhang ke chung borok no buthari tongmasi klayo so oro poriskar ke sejak tongo pia borok butharnai bo muthangjak phlaya nai norok sawi mono so elambak suno poriskar ka sao borok butharnai rok kun dino muthangjagya tauni bege omong ka thilam sumsok asumsok belai kotor obono যদি nung kha kipila jora tong sini kang nung kha kipila sini যদি thaithang kang ke nini phola direct no morgeo ma bakhlai nai nei obosungno elambak bo phrongo te motha bo chungno phrongo so ani bagi wansugui nai di tabuk ni jorao kebang mo nasleran bagi lama tongo bises kai khangrai rok no chungbelai naslero te kebang mo chin nasle janai borok tongo chungbai jagani ti kok bonglai nai mothano ti kok bonglai o nasler mong tongo chini bisingo ang Catholic, ang Baptist, ang believers, kebang mo denomination na tuibo nasle laimani tongo. But muito narakti, jadi neng jekono denomination tongoi, neng dini denomination is mikaham sawai buni denomination na jadi haimesa ka ngangke neng bo nasle mani niklayo. So nasle nai borok buthar nai se. So borok buthar nai borok bo chukna hawa jaga manglak ni saka. Praise the Lord. Hallelujah. Angke bono bustum ya angke bono hingya but o elambak ni kokno se sanani muchungo so angormo tinta point rekha a tinta point no muito naragdi besaki binai abortion khainai omo belai sumso kotor tai a abortion khameo je chubachu khainai doctor nurse bakrajek asa joto bobo sumso tai drug sawi chuak maikam nangai kwai sawi flek nangai je sakno nosto khlai tongnai amorok bohaino second number omo borok butharmani sumso kotor tekesa third number ngangke takukno naisler mani joli mani takukno naisler mani abo bohaino belaikno sumsok kotor omo bohaino thilam sumsokno padi sing kristoni takuk bukurong a thilam sumsok ni kate layona tai kaitoni hamario ke tongnani bagi sing kaitoni thaniwo
khak konya neke sarai rok haike o kaitor ang nini thani sumsok klaika ano nang nakar jadi ano nini thik thar ba ke suwe ano nang kathar klaidi ang nini borok sengna ni muchingo ang morke ok laina ni muching yaw kaitor ang nang ba se tongna ni muchingo amoni bage ano osumsok ne ano phiok jadi tani bage ngke sini triprawo ani dol doctor rok nurse kabunga tongo 99% tense buri rok no besar horsak naisau so ani video jadi buri rok norok nai tongkha eba chela norok ni bihik besaki bijak tongo eba buri sikla nang besar horjak omohai jadi ingi tongkha ngke norok tinino yak jur khai yasku sungai subra jisu kristo ni thani nakar mung shandi Acts of the Apostles samang bachapni 17 ni 300 rahai ni sau nini laitangjak samungno kaitor pepak no nakari rekha amagi tabo kaiton thani kha ke fil di bini thani nakar mung shandi boni ni sumsok no nakari renai padi abon bagi kaiton ni thani wo nakar mung shan layana bo chini nini ani sumsok no nakari renai praise the lord hallelujah padi abon bagi kaiton ni thani wo sal hor bat kri ke nakar mung shan layana daud haike daud kaiton thani nakar mung sodisan ka belai kaham ang obon norok no sanani muchingo judi norok abusar horoi eba borok no butharoi eba chamung no mung hamya chawai judi sumsok klai tongkha eba naslerei nang sumsok klai tongkha omongkha sumsok belai khan kotor obon mazara belai kotor judi omohai sumsok judi nini thani tongkha sum jotono bahan butui sum jotono omai sumsok kai but kaiton thani nakar mung sanai tongani nango sum bahan butui norok sumsok klai jak tui ngai thango but kaiton thani wo nakar mung sana nango oboni bagai Bible ni log mong 51 no pori wi nang kaiton thani wo nakar mung shandi log mong 51 no pori wi kaiton thani wo nakar mung shandi amen